Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie de Love Design basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. No pudo hacer mucho más que girar y esquivar, intentando frenéticamente escapar de su trayectoria, pero entonces de repente... Rin saltó hacia adelante y la abrazó como un escudo humano para protegerla de la cucaracha. Cuando Gbab abrió los ojos, el rostro de Rin estaba tan cerca que solo un suspiro la separaba. Nadie lo notaba excepto aquel cuyo corazón latía con fuerza. Lo rápido que se aceleraba por la repentina cercanía. Rin tragó saliva con dificultad, con la garganta seca, y se apartó torpemente. ¿Dónde? ¿Dónde se fue? preguntó Opa, aún más asustado que avergonzado. Ni idea. Las dos empezaron a fingir que buscaban por la oficina, pero tan pronto como Rin se dio la vuelta, pap lo vio. Rin, no te muevas. Lo tienes en la espalda. ¿Qué? Obap agarró la carpeta más cercana y se acercó sigilosamente a la joven con pasos lentos y silenciosos. Luego levantó la carpeta y la atacó con todas sus fuerzas, provocando que Rin gritara y arqueara la espalda. ¡Ay! ¿Intentabas matar a la cucaracha o a mí? Tengo la espalda rota. Rin lloró. Trágicamente, Obap ni siquiera pudo tocar su ala. La cucaracha se escapó de nuevo. Para compensar su misión fallida y el abuso accidental, Opa terminó ofreciéndole a Rin llevarla a casa esa noche. Tu casa es hermosa, bajó en la ventanilla para ver mejor. Mira, era una casa unifamiliar de estilo cabaña que debía tener al menos 20 años, pero estaba muy bien cuidada, tanto la estructura como el jardín que la rodeaba. Mis padres lo diseñaron. ¿Son ambas arquitectas? No. Mi papá era ingeniero. Ahora trabajaba allá arriba. Rin señaló al cielo, sugiriendo que su padre había fallecido. Y a mi mamá le gustaba decorar. Ahora también está con él. Así que solo somos Piprim y yo ordenando y cuidando la casa. ¿Sabes realmente el significado de la palabra ordenado? Todavía no te he perdonado por destrozarme la espalda. Ya te pedí disculpas. ¿Qué más quieres? preguntó Pab con un puchero. Nada, solo respóndeme honestamente. ¿Por qué estabas llorando antes? Rina aprovechó su oportunidad. Me estabas espiando. Su voz se elevó molesta. No lo era. Solo vi por casualidad. Pero si es algo realmente triste y no quieres hablar de ello, no te preguntaré. Opap se quedó en silencio por un largo momento. Entonces tú y esa mujer, creí que dijiste que no ibas a preguntar. Esa es una pregunta diferente, seré directa. Solo quiero saber cómo. Hace tiempo que la conoces, porque actúa como si fueran cercanas. Opap no respondió, miró a Rina a los ojos y dijo con firmeza, lo que sea que haya pasado hoy y lo que hayas visto. No se lo digas a nadie, entendido Rin parecía querer protestar, pero al ver la expresión de Pap y su mirada se dio cuenta de que no era momento para burlarse ni presionar, así que asintió en silencio, dejando de lado por ahora todas sus preguntas sobre Pop y Mine solo por ahora. Vi, ¿recuerdas a la chica que vino con la señorita Pap de Hint Architect, Ring? Quiero que investigues un poco sus antecedentes. Vi a quien Mine había llamado temprano esta mañana. Estaba un poco desconcertado por la solicitud, pero aún así asintió, por supuesto. ¿Y qué de la visita a la casa de vacaciones del señor Rain? Está todo listo, todo programado. Ya le dije al equipo que se prepare. Mine asintió satisfecha, aún así. Pensar en esa chica llamada Rain la atraía más que el proyecto del cliente. Oh, Bob, no puedo ir contigo mañana al sitio del señor Rain, lo siento. Uno de los profesores llamó a último momento, así que tengo que reemplazarlo en su clase. Llamó Pat con tono tímido para dar la mala noticia. Está bien, intentaré llamar a Pichan, la joven colgó y llamó a su hermano mediano. ¿Qué es artista? Él contestó y le dijo, hermana, estoy en el bosque ahora mismo, buscando inspiración, probablemente no vuelva a Bangkok hasta dentro de un par de días, anda ya, ¿por qué no me lo dijiste? Tengo que ir sola.